Eno noi bhikkhu songho hom gele, jonon bhikkhu songho ala jala guri, emon somoy peda noi, eba bosti guri, peda noi, eba bosti guri. Sotto hodai tomar shubho mongol hok, pranigun bege sugi odok, pranigun bege sugi odok. Bottoman upasok upasika lok, dayok dayika brindo, ei je madan shubho mongolmoy punyo sobha, lokkani punyo hanela. Ei mohoti punyo sobhat sonkipto guri mui dhormo desona gurim, sroddheyo bor bhante age, bhante gune alochona gocche, jehetu amar bekkunor durot than age, abar suguri guri no parim. To jak, tomar prarthona fele no parinei, tomar prarthona motabek mui sahoji guri dhormo hoda hobatte pranor hissu hoda hom. Hoda hobar age otit, bortoman, onagoto somogro somyak sombuddhogon, Kashyap Buddho, Srabok Buddho, Sudo Buddhogon, Tohopong Guru Koilam Nitya Sroddheyo Bonobhante ebong ei punyo sobhat moddhomon porom sroddheyo Bouddho Rotno Gyanoban Tattva Antorjatik Chetona Somponno Sroddheyo Nandopal Mahathero Mahodoy Bhante, sroddheyo Bhante je noto siri bondona gorongor ebong upasok upasika lok siri bondona tumi horbo. Bana bor bhante noi, biharottun onto hono khetre bhikkhu songho hadiye. Biharottun sroddheyo bhante dagire jara mor borjon, tarare noto siri bondona gyapon gorongor. Ebong mottun jara jon boyose konistho tarare bana odol bodol lage. Uttuttu bor magi dongor, dhormo songhottun bor magi dongor, tar purobojja jibon. To সম্মানিত সুধী পুণ্যার্থীবৃন্দ, tumi jara jara ei punyo sobhat, ei mone ei hoda di dirghodin dhori bor bhantere pebatte ajai, oklanto porishrom gurinei guri mono aja puriye. Bor bhante ei jagattun enei tomattun hade mono aja puriye. Iyo bujiyong, upasok upasika lok. Ei punyo darai tomar bekkunor bekti jibon, poribar, somaj, jatiyo jibonot suk ebong santi somriddhi labok. Ei punyo darai tomar bekkunor jati sompotti, bhog sompotti, ayu sompotti, aroggo sompotti, soundorjo sompotti, rokka sompotti, manobiyo sompotti, oshesh oshesh dibbo sompotti, porisese nirban sompotti lab guri, sotapatti, sokridagami, onagami, orohotto margo phol lab guri, ekdin ei punyo darai bek bipottun hetu obar tomar lab ok ebong ei punyo darai otro elakar manuchunor upasok upasika lok bekkune je lokko uddesho ninei punyo goron, ei moner basona, jolgoto sopno lab ok. Parami puron goro dhormor jor sagote, ekdin do sedo noi bhikkhu songho homu gele. Ejo agon bhikkhu songho ala jala guri, emon somoy sedo noi ebo boitte guri, emon somoy sedo noi ebo boitte guri. Ei gathabore kendro guri, naodik dhormo hoda. Upasok upasika lok, sudhibrindo, punnarthibrindo, Mohakarunik Tothagoto Somyak Sombuddho utpotti oi je somosto paramiban sottogon, ei paramiban sottogonunore nirbanor pot degebatte, tara jadi madi dugottun mukto oi paron tara, tarare sothik rasta degebatte utpotti on. Ebong upasok upasika lok, sudhibrindo, punnarthibrindo, ei dugottun mukto obak, obojonore dugottun mukto pot degebar ei uddesho loi Bhogoban Buddhogon parami puron guri, lokkho odik sari osongkho kolpo kolpantor parami puron guri ei jogodot tara dhormo prochar goron ba utpotti on dhormogan prochar guri ditte. Tarpore upasok upasika lok, je somosto sottogon, ibe debota oi pare, ibe manuj oi pare, jibe upasok upasika lok, te mile oi pare, morot oi pare, tara jahat, jara jara parami puron guri no pan, sujog no pan, tara bekkune sujog pebatte je upasok. Thik todrup bhabe upasok upasika lok, sudhibrindo, punnarthibrindo, juge juge kale kale Buddhogon jemmitte abirbhab on, Buddhor sissogon abirbhito on. Ei juge Bhogoban Srabok Buddho Bonobhante, ami hobor pei Bonobhanter joyogan, Bonobhanter gunogan dinei rede holeyo no purebo bosottiyo. Tabe se no den, Bonobhanter maddhome je somosto bor bor bhantegun ami peye upasok upasika lok, te senotte onurup bhabe er moddhe olode Sroddheyo Nandopal Mahathero Mohodoy Bhante. Upasok upasika lok, sudhibrindo, punnarthibrindo, ecche je toma sidu elo, onek kosto guri Bhante ago tulonai boyos oye, ekka ekka sinde gorongor. Bottani Ittola gun de upasok jiyonge ai. Mane Bangal para se oye, Changma para se oye. Ittola gun mone mone tottongo sidan debe. Ittola gune me hanja bai hanja guri agonde. Te ekkena gari gani sot guri sakka gulo bonde oi. Ate eborok eborok oi, o, upasok upasok. Tarporeyo onek oklanto porishrom gurinei guri Bhante lum negi. Hitte ecche de? Ei Bhogoban Buddhor pot, Bhogoban Buddhor dhormogan, Bhogoban Buddhor pot onusoron guri, Bhogoban Buddhor dokken guri, upasok upasika lok, bohu jono hitayo, bohu jono hitayo, tomar bekkunor hito suk mongol atte. Noi, upasok upasika lok, tomar bekkunor punyo atte. Hosto oleyo, ei jagat bhante dhormo dan, joto prokar dan, joto prokar dan age, upasok upasika lok, tumi sob Buddho bhante bhante hub dole dale guri desona gocche, bhante desona hub monot pocche. Goda upasok upasika ei je dhormo dan, dhormo dan, sotto dan, sotto bhante. Ekku je dosa, aja gorong bana manuj noi, debota gune hudi on. Horbo Bharodot upasok upasika lok Buddho Gaya Bono Bihar, he, ucchur guri dari age. Ei Buddhogonor nadu kendro sthan, sara bissottun sei jaganot akorson gore. Manob jati dukko mukti kamonatte upasok upasika sei jaganot gomon goron. Todrup bhabe bhante sei jaganot bohu durot chinta bhabona gurinei guri sei jaganot ekkan Changmagunore, Changma jat debatte Bonobhanter name jibon utsorgo guri, jibon moron utsorgo guri. To bohu bojor sadhona goranar pore sei jagat dhormo prochar gore loi. Te sei upasok upasika lok dharabahikota ecche, ecche, tomar bekkunor joy oi para, mongol oi para, jara jara sodosyo oiyo, jogote janangor ebong ashirbad gorongor, punyo rasi dan gorongor, Buddhogon lokkho odhik sari osongkho kolpo kolpantor parami puron goron. Eibhabe tar je ogro srabok agon dujon, Sariputro ebong Moggollan bhante, 2 lokkho odhik kolpo porjonto tara parami puron gurinei guri sei tara ogro srabok sthan dokhol goron. Upasok upasika lok, ositi mohasrabok songher moddhe Siboli bhante, Onuruddho bhante, Anondo bhante, ei dokken guri 80 jon bhante de, Sariputro bhante soh ai. 80 jon bhante, er moddhe olode dijon bade oporapor bhante gun tara. Lokkho odhik tara ei de parami, kolpo kolpantor parami puron gurinei Buddhottun, ekkore Buddhor sannidhye prarthona mari mari, tara te upasok upasika lok te dhormo prochar goron. Juge juge kale kale Mahapurushun utpotti on, sei Mahapurushun utpotti ole dhormogan. Jemni te benne boitte belan, jekkene udibo ranga guri belan jekkene alo dibo. Sudu manuchun noi, bohu pranir hito suk mongol oi. Ekjon Mahapurush tarar tyagor gune, tarar silo gune, tarar punyo darai bohu pranir hito suk mongol oi. Bohu prani tara punyo parami puron guri paron. Je jemni te tumi punyo parami puron guri paro. Parami puron goro, dhormo jota gode. Ekdin do tedo noi, bhikkhu songho homi gele. Ei hodagan mui baneyong. Oi tun se jaide, Changma hoda diya. Ite tumi so upasok upasika lok, Bonobhante jekke baji elo, manuchunor dhormo chetonabo sekke hidi elo, o upasok hi. Te Bonobhante porinirban janar poredi Changmagune dhormogan loi kichu kichu bibadon dega diye. Te ekhono soloman age, aja gorong tumi je buktu mese dibe no de, bibadon no oba, ekotrit theba, okko theba, ekkuni Panchashil paleba. Tarpor upasok upasika lok ikkine je somosto bor bor bhantegun agon, ei bor bor bhanteguno hi dhonoman baji thebak, no thebak. Ei bhantegunor shokti nei, jemon Pujjo Nandopal Mahathero Mohodoy bhante, tar je shokti age, tar je tyago gun age, siyen do mottun nei, upasok upasika lok, horotte hodai. Te haje tara baji thakke, tara dhoromoro thakke, je idu ani paccho, senotte tumi dhonno, ei elaka pobitro ok, ei elaka tomar dhane dhanno puri udok, bekkunor jibon punyo darai, bekkunor jibon dhonno ok, ekhane punyo, sekhane jibon oide dhonno, ekhane punyo nei, ekhane oide shunyo, ei punyo darai tomar bekkunor joy ok, mongol ok. To jak, erikken guri parami puron goro. Ek somoy upasok upasika lok Tothagoto Somyak Sombuddho desona gore, dano hoda hor, silo hoda, bhabona hoda, noskromo hoda, kamer adinop hoda, ebong nirbanor je hi hoide suk age, nirbanor suk, nirbanor somporke Bhogoban Tothagoto Somyak Sombuddho dhormo desona gorer. Er moddhe Bhogoban Buddho aro desona gorette, punyo hibabe oi, nirban hibabe jai, ei bishoye dhormo desona gorer. Te punyo hidikken guri bare, punyo hidikken guri gore, ei bishoye Bhogoban Buddho desona gojje, mui tomare ekkena share gorongor. Bhogoban Buddho desona gorette jara nijei punyo goron ebong oporjonore utsahito dibar, sohojogita guribar, ei rup bektigon poribar sompotti juge juge kale kale jotokkon porjonto nirban odan, jotokkon porjonto tara ei poribar sompotti lab goron. Je tara majon obak, upasok upasika lok, ebong jei poribarot jonmebak, ei poribar rajakul, dhonikul, sreshtikul, upasok upasika lok, ebong ei somosto bhei bon, attiyo sojon, bondhu bandhob jigun lab goron, bekkun majon dhoni. Bana tui gai majon hone hi obo? Dhoni olode ai. Bego tanibo, bono tanibo, nana jone birokto guribar tore hosto obo, hare di paribe tui, bekkunore di puribe de, sombhob noi. Ei senotte olode ei je Bhogoban Buddho hotte jara nije punyo goron ebong oporjonore punyo gotte utsaho don, tara olode ek nombor punyoban pan. Tobe sroddha, moitri ebong proggar maddhome ei punyo kormo sompadon gora pore. Tumi ecche sangotte bohu jonore bodoi Borbhante ebo prochar gojjo, manjore hoiyo, ashirbad loiyogi, ejo punyo gojjogi, prochar gojjo. Iyen dhormo danor samil obo. Ei dhormo danor punyor probhabe juge juge kale kale upasok upasika lok oporjonore upokar gorana. Ei punyor darai jonme jonme tumi progga lab guriba. Dhormo dan jara guri paron, tara progga lab goron. Upasok upasika ei dhormo dan, mote sotto dan. Ei se tumi je dhormo danor samil ola, ebong sroddheyo bhante sodosso oiyo, ebong dhormo desona sunor, manjore dhormo guribe tumi je punyo hola dugure do, ei mora di hoda di, kayik bachonik manosik bhabe songjoto onei oi, ei somosto tumi punyo hamani gojjo. Ei punyo darai tottal pittibi bek lambo labonor subok, Changma jador maramari haba dire sari roktopat osubir bondo, tomar bekkunor mono ajani puron ok, abaro punyo rasi dan gorong. Ojak upasok upasika lok, aro Bhogoban Buddho hotte, bana sen noi, ek dagi nije punyo goron, manjore punyo gotte utsaho no don. Te sei manuchchune olode bana nije gai gai madan obakkoi, ek somoy dagat pagat giyong, oggo bhodrolok, dhoni manuj, hotte bhante hoile hoile ama poribar hub hosto elo. Ebar itte hoide bujongotte, je punyo gorle manjore punyo gotte bol dile, poribar sompotti lab gorede oi, porohal na hi ole pai. Dhormo guri janile hi ole pai, upasok upasika lok. Ei sei bektibo hotte, sei sikkito bektibo hotte bhante, hoide age ami tinno hedattugot elong, sangadik gorib manuj elong. Ene ene hoide Bhogoban Buddhor ashirbade, Bonobhanter ashirbade sagori ekkan piyong hor. Changma hoda hoide bhante, okkol lamba pant tuli pajjong hor. Bana beguno moddhe hoide mui full pant bola. Bekkun hoide longi pinne, ganjani pinne hor, half pant bola. Mui hoide hodagan no bujong. Hoide hotte sorkari sagori piyong bhante hor. Te hoda hotte ai. Inde guri so, te jekkene establish olo, te jekkene success olo, te jekkene sofolota orjon gorilo, atti guri tani lode ai. Ei banga, ei banga pele pare de, ei banga pele no pare, ei hodagan do kon anni. Tannene tanni, ekkan sagori ekkan dangor mette tani bajje de, upasok upasika lok. Ikke bekkun tara dhoni oyon. Ikke tara Diginala hara suri, Dhaka, Siriya, nana jagat tara upasok upasika lok ghor bari, hono osubide nei. Ojak idikken guri upasok upasika lok ekkan hoda hudi ecche siyot. Hintu hoide bhante mui ene thik gojje dojjonge hor. Hakke beibo eje, hakke beibo eje, hakke bonno eje, hakke bono jaibo eje, hakke bagini, hakke nadi, hakke ji, hakke bor. Are, are bebade hosto, hosto hor. Matro bola sorkari ukko phen guri bajjo hor bate. Ese hoda hotte ar. Ese upasok upasika lok suri gele punnarthi bindo. Bana hosto oi. Nije bana gai majon ole upasok upasika lok. Ta sotte majono moddhe ta thok agon. Ete gai majon no oba, nije punyo guriba, bojonore tumi punyo gotte utsaho diba. Arekkan punyo age, nije punyo no goro, manjore bana punyo gor, punyo gor, punyo gor. Nije dan no gore, manjore dan gor, dan gor. Je sot, je dotto holi, ami nije, je kiba hobo, o babare manjore dan gor, dan gor hobo, se inga hobo. Kintu sei bektibo, ei punyo no gore, no punyo pai. Ei bektibo jonme jonme murubbi obo goi, kintu tare hoda batta tar obo, upasok upasika lok sompotti no debo. Sompotti no thele, dhon no thele, jon no pare, ghor boni, upasok upasika lok. Ena no thele, suborno bada, dinot, majon o dhoni o, upasok upasika lok. Majon ko poribo, majon no ole, onyo onyo hoda bak, mui jekkene ei levelot ei no parong. Se agedi more mujunge dinne ene ja, tar pore ei hudumo porichoy no pai. Ei upasok upasika lok te ami ekkene motamoti ekkene idu tuliba, idu tuliba bhante. Wa, oh, mo jenai obab nei, jenai obab nei, direct direct. Idu ja dosa motamoti hudumo ole sagon. Bhante mui do tore sinong. Mui do no sinong, hono te bejar obo. Oh, bala, bala. Bhante tui more sinong ni? Hoito sini parong honge. Edikken obosta. Te senotte mui honge upasok upasika lok. Nije ei palle te baba naman nebo, age nije tumi protistito o. Aro age na, nijere nije tumi protistito goro, nijere nije tumi sabolombi goro, punyo goro. Ei punyo olode hi? Punyo don, upasok upasika olor, ekjonor punyo don, ekjone no pare dari guri, dagedi oni no paron, guri no paron dur guri. Ei punyo don, dan sil bhabona loi, ei punyo don oi, ei punyo adol don, hono dhone nibaron oi. Je mondir kuri dinei, bhikkhu songho palana, jibonot baji thakke punyo ham guri jana, jibonot baji thakke punyo ham guri jana, baji thakke punyo ham gorana, upasok upasika olor. Ate senotte ei je tumi punyo guriba, abar tomare utsaho diba. Tobe ei je punyo no guriba. Manjore bana punyo, punyo guriba, ya tumi jodi no goro, bad baki diba. No obo, upasok upasika olor. Senotte olode, ibe murubbi obe goi, hintu jottun bana bana gorot ta puribo. Ebong sob somoi tottun dak puri dak gorot ta puribo. Tarpore aro ekko age, Bhogoban Buddho hotte, der babotte guri manujor sekono jage, den den guri punyo hamot. Aro ekko manuj age nijei no gore, manjore upasok upasika olor, te nijei te punyo no gore, manjore hotte bada de. Ei manuccho moronor por Bhogoban Buddho hoda, mo hoda noi. Jonme jonme te upasok upasika olor ekebare otimatra jodi pap oide oi, dhormo ebong punyo hamot jodi bada dile otimatra pap ole bele upasok upasika olor ekebare norogot jan. Uttor oi ette, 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 pedo guli jonmandi. Tarpore pedo gul jekkene sej obo, manuj oleye, ma bo pedot jedi jonmebogi, ekkore bana jibinne jonmebogi. Tin hoite ma bo ekkore titti majilo, titti majilo. Dua galo senne diye thake, dua hotte. Te senotte olode monot ragiba. Niyomot manjore utsaho diba. Niyomot manjore te idu guri utsaho diba, utsaho diba. Mor desona lamba no guri, jehetu mui hoyong manjore somoy adat guri. Te iyot durot ana aro senotte. Ar hena guribo, aro hena oba. Tar mane bohu manje tobon ei dinot. Bobo osubide nei, hobe agon. Ei tangeri upasok upasika lok. Tangore sojje manuj agon. Loban manjore sojje manuj agon. Sorojontro guriye manuj ses nei ei dinot. Tarpore upasok upasika lok, sudhibrindo, punnottibrindo, aro hotte hi bhabona jara goron, sei bhabona karire hintu ei dinot saron nei, no saron. Sene sei bisi bati guri to no ta hoi dine, tum guri din, dole dale guri, tumi thago. Madon jodi obar sot dhan guri do, ube jodi pebar sot, pale do, ekkottun mukto obar jodi gome so, sroddha guri huji mone bhabona guri do, sroddha guri huji mone bhabona guri do. Ei sotto hotai tomar subho mongol ok, chiro hitte pranigun bege sugi odok, chiro hitte pranigun bege sugi odok. Hitte guri so, iben mo hoda noi, upasok upasika samadhi banei donge, samadhi ole ekka sohoj oi jebo de. Mane sigon guro honde, Settomoti bhantere lagot ole, hoite motamoti keyboard-o no lage, tar pore harmonium no lage, hissu no lage, ene magana gan sunibe. Te tumi gan hole to no aro bayan guriba go, upasok pide. Ami abar gan no gei, tolok, tolok, Bhogoban Buddho dhormo podom udi dekko do. Hoto dol dol gatha bhasan buji o. Ami hole gatha ba iye di solok, tumi hole gan obode, sur bile sili gune gele, jemon ei onusthan bana ekkani poripunnota noi je, bana bhikkhu songho noi, je dayok dayika porishrom, ei dayok dayikar moddhe bohu manjor obodan thai de, bosor bosor lok. Ekkore teye, neye, mile, morot, buro, buro, jemon silpi gun. Ekkene olode ekkan ide anusthanikota, ekkana gan gotele, dhormo gan, hintu hoda hoda noi, ekkani dhormo hoda. Seni upasok upasika lok, sudhibrindo, punnottibrindo, se motamoti, monot na ragi, tara dibe jone je, hudu gom tari bejje bela ei mubaro sinno, ta bela oi nitte program elo. Toda tarare mui ashirbad gorong, Buddho dhormo songhotte bondona didongor, tomare jete dondi, ebong upasok upasika lok, tumiyo je onek hosto bisto guri je dan goroli, dan goror, mono duk no guriba. To hoda sukti, Buddho dhormo didongor, iyen sadhon obar ekmatro pot. Sadhon to oba oba, er loge bana loukik sompotti noi, mon chitto bo tomar sadhon obo. Je jiddur giyani, te jiddur giyani, je te jiddur dhoni, je jiddur giyani, te jiddur giyani, Bhogobanor hoda. যেখানে ত্যাগ নেই, সেখানে কোনো শান্তি নেই। আমার বুদ্ধ ধর্মবান এই তার মাত্র হলো ত্যাগ। একদিকে ত্যাগেই ধর্ম, একদিকে দয়াই ধর্ম। এই ধর্ম উপাসক উপাসিকা লোক, কারোরে হিংসে করে দিতে নয়, কারোরে ক্ষতি দিতে নয়। তুমি সুখ এবং শান্তি সমৃদ্ধি লাভ করতে সকল প্রাণী সুখী হোক। Ei hodagan hoi pare de ekmatro amader Buddho dhormo. Ei Buddho dhormo bad boigyanik bhabe shrestho dhormo. Ei shrestho dhormor onusare tumi ibare bhaggoban, ibare punyoban. Ek jage rajyo nei, ek jage sangha hoite hoda boro oyon, boro piyara oyon, boso gube gelo. Tarpore ekkan jinis age, dhormo je goror, dan je goror, tyag, tyag gotte bohi. Pithibit joto dukko oye, boso gube gelo, asokti tun. Ei asokti hoi jai, dan dile lobh hoi jai, sil palele beso hoi jai, tarpore bhabona gorle moho hoi jai. Ei dan sil bhabona darai tomar bekkunor suk santi ok. Adonobar ok, sanno hoda, goribole hoyto ubasok ubasi elok. Goribor jinghani, ela bela jinghani, ghorot sele dorja nei. O babu de, mane goribor jinghani ela bela. Tenga nei, ei dinot nodor pogoni patta no diba. Anjo ar hoda hiyo. Je bujje ikkini mui siyane pension pele pension pebo, tar pore aro siyonge bagan bagije pebo, soy sompotti pebo, se bujje ekka huttiri ole sojjo goron hoda bai. Bere ekka palan de, hom noi se manuchun hajara ode din din. Jodi hi hoide ekkena bujje goribor, ar goribor malok sagor bujje bujje abar bubaso bubaso elo, ta ma bap honna sede o. To, ta no obo, senotte hongotte bubaso bubaso elo, madono, madono, madon jodi obar so, sakto moto tumi bole bole noi. Dan goro, tyag goro, hoto bole bole. Ondokke thagat, onuttor punyokhetro bhikkhu songho, pobitro thagat. Duniyar ugure tole sero mukke joto rotno dega jai, begottun ekkan rotno, tin rotno pa jai. Ei sotto hodai tomar subo mongol ok, sero hitte pranidun bege sugi odok. Tomar bekkunor ecche Buddho murti dan, songho dan, osto poriskar dan, ei biharanot jaga dan, ei biharan jara dan, jaga dan gojjon, ebong ghor tuli don, ta palon, bhikkhu songhore sodipotto dan soho ei mohoti sobat, jotodugu tumi punyo gojjo, ei punyo darai tomar bekkunor suk ok, santi ok, gottal prithibi bek rongolaban sugi odok noi, bar ekbar rasi dan dhormo. Age hoda hobor ses nei, ses nei hono. Prarthona thebo.